APHLC a candidate a ke hai je ai Kathar Ahin pen Pherangke Amai Pon ke dam tang therepo ni phai thong ke bar ni DC office asai hemalong APHLC asong penta non MP kilik along kachipati dunji apha nomination alu jokpon lo labang so alo ke jokpon along pinian sayang dengabang junpon et lo pusi non MP kilik kachipati dunji APHLC a candidate a ke hai je ai Kathar Ahin pen Pherangke tumatheng no chithan pon halapu APHLC Amaiphu je ai Kathar Ahin pen nihangkar bianglong nijangkar bianglong lapen dima hasao aradatum akar i article 244a hemprekang them lapen atokan nualong kaching thoramu kelelia dim ansitami kepali ji aphan nilitum APHLC asong pen non kibangji MP kilik along MP ang hoyalong ingni don long lo te prek jam asaya mu ansitami klempon bekji puta than pachini pon adun thu APHLC a candidate je ai Kathar Ahin pen ke pachini pon thu non MP kilik along kachipati dunji ke nili minister ke mankang tong a joini kali pusi ake hai je ai Kathar Ahin pen klardak pen Pherangke atuma thengnu chethan pon lapen non malom BJP atum mai meeting along sitami rat aphan kapamang hua son ben nang mande lason si self help group atuma phan tangka surikep oronadoi lapen reson card ke ron amen pensi karbiang long arada tuma phan jobai pon bom sita nilitum APHLC asong pen lapuson ke bai pon lapen kachong thui jobai asai klem pon thekthi lapen klem poning tungte puta than pachini pon Dipu pen nilitoma Pherangke Rustam Hanse nang kilo Berta Public TV Karbiang long. School do chot po ME school ka ve pe na job LP school ke pas tangatum arta ningkan krehini ningkan kre thomatum akahelo kahelo ni kilometer cap crazy an akeng benge damnang habit aju phere meme commanded kidnap that meme so maraphan lapot lage LP school ke do thai an ke ME school da bivek po ha the dum aphi ke akahelo ke dam la lesson ka prek la lage heno halata heno seta la bangke puan phere meme melo seta lapot si LP school ke do thai an ke ME school ke bivek po lapen hospital ke bivek po to war ka ve thai idom ha kungri piason jinam veliason lapen ke ha bor pung tarapung son lapen sing hason along di po hala jolin lapen ke wongjang lapen ke ha jirka intierong lang meglu lang beri ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nelitum to wara bangke silam lakpo lapen ke lan chon takalilang haladak ku kip aphan ke plung po amat karbiatum nang kathuruk amat la congress lapen BJP atum karbiatum a polling station lapen karlem dun lo lapen congress tum ha bang so ta ningi tipu ko pisi nang tum dak habit ke dona po dak ben dam serak no dam de police nang ne po puson si ka pa phere tu halake karbiatum a ron ka chetin ni de apot lo lake la pot si nitum bangke non nili power long lia kosita nili jerka intierong ta polling station ako pon to that lo la pen nili hala terangke tierong hala doctor lipson rong pieto marong ta ako polling station ako pon to that lo la pen tarlong abangke akimi polling station ako silam to that lo hala ka prekan ta silam je phan itu application PF lo non election tang lo ke hala anta ko pe do to lap son thak taxi along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station la pilapu amethang polling station long amen ave ko nat lo de chirika thenglong le la pot si non neli non nang litum pen ka choning ri kang tum nang litum ta lam ba je thang non rong asara tum an la pen ke servan kep atum an la pen hala kukia tum tame dimasa tum tame la pen rengma tum tame syama tum tame garo tum tame khasia tum tame langlu tum tame alang litum amen nono mache langdun serak nang li polling election office along amen chepe do serak nang ji
do ke do pusipu amat online pen ke claim amat amen dak ke do nang ya pot bang ha Rajasthan nang klang ro ha Gujarat nang klang ro la ke la BJP tong ka bojat lo tribal atum election ka pe vote ka pe jok long le det ya phan si la ke claim lo online ke join muchot akam putang det le non su muchot akam pe pon lo na claim ro la pot la ke ilitum che chang nun nang ne lo rat ke do ana tum thur pakra non apor dolang nili chini la ke